BAMBOLA E' come fosse una bambola Oh, bravi, che bella immagine Che bella coppia Che bella Mi sovviene, venite proprio qui al centro Mi sovviene una gag Scusami, tu come ti chiami? Sono figo, Tony figo E tu come ti chiami? Raffaella figo Un applauso, due critiche Visto che roba Bravi Entrati nel mood della trasmissione Ragazzi, però voglio dire una cosa Lei non è mia sorella, eh? Che c'entra? No, non siamo parenti Ne approfitto per fare una preacquisizione No, no, ma Tony Stai fermo, Tony Allora, o la fa tutta l'Italia questa preacquisizione O la fa tutta l'Italia Non ti sono tu il diritto di farla Non è giusto Ok Vieni, io sto lavorando Detto ciò, cantare è facile Ma anche mentre dietro di te Qualcuno si muove E ti muove come una marionetta Allora, per questo gioco sono previste due manche Sì La prima manche la giocherà la bellissima Raffaella Fico Praticamente Tu non deciderai di muovere nelle braccia e nelle gambe Lo farà Tony per te Ti farà fare un viaggio itinerante tra questi supporti Ci saranno degli oggetti E lui deciderà come farteli utilizzare E pensa quanto sarà interessante il viaggio tra i supporti Con Tony Fico dietro Eh, pensa te Allora, cinque punti Le hai detto già, rossa, l'esibizione più decorosa Sì Tre a quella meno decorosa Bene Siamo pronti? Sì Raffaella prontissima Emozionata? No Tony fa il bravo Sono impaurita E allora Di Donna Summer Hot Stuff Canta Raffaella Fico Featuring Tony Fico Música Música Canta Raffaella Fico Canta Raffaella Fico Música Música Aiuto I need hot stuff I need hot stuff Música Prego Aiutat Aiuto No li has tothom Música I need hot stuff Música I need hot stuff E donc I need hot stuff L'poio Looking for a lover I wouldn't need her Cosa No, no Che schifo Ti prego No No What's my lover Qué schifo Che puzza Mamma mia Aiuto! Io non ho amato a dir... Ah, ah, stop! Ah, ah, ah! Mamma mia, che puzza che ho fatto! No, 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 no! Ah, stop! Che puzza! Ah, stop! No, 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 no! Aiuto! No! Aspetta, aspetta! Fermati, fermati! Il balletto non è finito! Io questo balletto credo tu lo ricorderai per tutta la vita, Tony! Allora, Raffaella, è stata veramente una bella coreografia, un bel passo a due. No, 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 no! Vesta fresca! Vesta viva! Rivediamo il rebond! No, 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 no! Ti pregano! Ti pregano! Nooo! Nooo! Allora, Raffaella Fico, devo dire, la verità è stata brava, eh! È stata brava anche se ovviamente tra mille vicissitudini a volte smetteva di cantare Il claim di questo gioco è qualsiasi cosa accada Continua a cantare Brava Anche se rimani incinta di lui Sì, tu devi continuare a cantare Per cui se tu non smetti di cantare potresti portarti a casa questa mancia E io la voglio molto Un bambino naturalmente Se vuoi un bambino o i cinque punti? No è uguale Ok, esatto E chiudiamola qua direi Sì Seconda manche Tony Figo e Michela Andreozzi Sei sempre Tony Figo tu? Sei sempre Tony Figo? È molto figo È molto figo Bene, allora di Cyndi Lauper Girls Just Want To Have Fun Canta Michela Andreozzi Musica A Come come in the morning light My father's just when you're gonna live your life right Oh mother dear, we know the fortune at once And girls don't wanna have fun Oh girl just wanna have fun Oh girl just wanna have fun That's all I really want So fun Oh come in the world Oh girl No I want to have fun No, girls That's all I really want Oh, come on When the rest of the world Want to have fun That's what I'm going to say Yeah And I just want to have fun Want to have fun Oh Tony Tony vuoi regalarsi uno splendido finale Brava Sei stata brava? E non hai mai smesso di cantare Brava Rivediamola, rivediamola Sei stata brava Oh Però posso dire una cosa si raffaella figo Quando poi era davanti a quel pesce mi ricordava un po' la Sofia Lore Che bello Se tu ora ci facessi un po' pesce fresco, pesce vivo, un po' come la Sofia Nazionale Cattatavilla Puoi farlo, vai Pesce fresco Aspetta, rifalla Pesce fresco, pesce vivo, cattatavilla Brava Vabbè Meravigliosa Allora, ragazzi Ragazzi, calmiamoci, ok? Sei grande, sei grande Calmiamoci, Antonio Ti fiamo giallo Ecco, perché ti fai del giallo? Come? Traditori Ma dai Un po', un po', un po' Cinque punti sono vostri Dopo questa citazione? È vero, sono d'accordo Però dobbiamo chiederlo a lei La nostra Ehi, ah però Ciao Ross Ciao Performance in cui hanno vinto resistenza e concentrazione Premio quindi con cinque punti col plaid con tre id manicure Ah, va bene Molto ha fatto anche forse la sua citazione a Sofia Loren Eh sì, quindi, caro Ross, il punteggio è codesto I manicure a 31 punti, il punteggio è da 27 Ok, ok Ok, ok